tipuründaja Hannes Anier, endine FC Flora mängija teatavasti ja Roomer Daraev on avaviljaks valmis, pall mängus ja tänaste külaliste FC Flora koosseis väravas number 32. Tagaski Reima duell juba esimesest mängust on meeles nüüd äärelt Järvelaide hästi tõusnud ja leiab alliku, aga Sinjavski konksutavad seal Reima vastu kahekesi. Uuesti Sinjavski, kas pall löök tuleb ja napilt. Me oleme nüüdseks Karistsola taga, Kreida ja siin, ja Poom. Järvelaidu vasak jälge, kelle ka välja palli taga. Ja Valner nii kontrollib kui ka. Ja meil on siin penalti. Tundus, et Valner kontrollib, aga oli seal määruste rikkumine. Näeme siin uuesti. Ja nägi meetri punktilt palli taga võimalus lüüa enda hooaja 16. värav. Nii on pall paremas nurgas kindlalt ja ehkki Tallinna Kalev oli siin hästi kaitsnud need esimesed ligi 35 minutit, siis üks uinumine ja tõesti õnnetul viisil Kalevi jaoks see avavära Flora poolt tuleb. Peaaegu sama kaua pidas Tallinna. Välja siin saab veel Iievist mööda, paneb kallikule hea palli. Lillanderil võimalus nüüd terav pall kasti läheb ja siin nüüd tuleb meil järjest. Võib öelda Henri Välja, esimene mäng Flora algkoosseisus sel hooajal ja esimene värav FC Flora eest on Kostja Mantlipärjel, niimoodi selle mõttega ta siia Florasse toodud on, sellepärast ka mänguaega väga palju jagunud ei ole, aga täna kui Vassiljev puhkab, siis on see taas liivaku käes pall. Välja. Tuleb pall karistusalasse. Tanel Tamberg põlvega vahel. Tuleb nüüd. Nüüd seal veel liiv elab takkena väljal seljas. Liivak. Läheb ka löögile, läheb löögile. On Valner nurgas päris kätte seda kiivitil siit kirjas. Poomi karistuslek teravalt läheb ohtlikusse tsooni ja on 3-0 tõesti Kalevil jälle. See pall ei põrka niivõrd õnnelikult. Tõesti nagu võib öelda natuke nagu esimese värav olukorras õnne Kalevil ei ole, aga Poomi pall oli hea ja terav kordus näitab meile kindlasti täpsemalt, kuidas see pall seal põrkas. Märten Kuusk järjekordse värava Raajev õige pea selle. Mängu siin lõppenus vilistab, nii ka on natukene 4 minuti täitumist. 3-0 täpselt sama skooriga Flora Tallinna Kalevi alistab kui avaringi samade meeskondade kohtumises. Pärast seda võitu on FC Flora tabelis juba 40 punkti.